Dünya genelinde insanların %35.7'sinin uyku problemi yaşadığını belirten Doktor Tuğrul Saygı, horlamanın kişinin uyku kalitesine dair önemli mesajlar verdiğine dikkat çekti. Saygı, aşırı horlama, burun, boğaz ve çene şekliyle ilgili sorunlar ve uyku apnesi gibi hastalıkların habercisi olabilir uyarısında bulundu. Uyku kalitesi salgın sürecinde hiç olmadığı kadar önem taşıyor. Çünkü sağlıklı uyku bağışıklık sisteminin temel destekçileri arasında yer alıyor. Bir rapora göre dünya genelinde insanların %35.7'si uyku problemi yaşarken en yaygın görülen uyku problemlerinin başında kabus görme ve horlama geliyor. Psikolojik kökenli uyku problemleri arasında yer alan kabuslar özellikle salgın sürecinde zihinsel olarak yıpranan pek çok bireyin yaşadığı önemli bir sorun. Horlama ise farklı hastalıkların habercisi olabilir. Bu noktada uyku ilacı kullanımının günü kurtarmaya yönelik ve uzun vadede uyku düzenini tümden yok etme potansiyeli taşıyan yanlış bir yöntem olduğunu unutmamak gerekiyor. Toplumdaki yanlış kanının aksine sağlıklı bir uyku için uzun saatler uyumak gerekmiyor. Kaliteli uyku, zihinsel ve fiziksel sağlığı destekleyerek yaşam kalitesine de katkıda bulunuyor. Kişinin bir sonraki gün kendini dinlenmiş ve enerji dolu hissetmesini sağlamıyorsa uykunun kalitesinden şüphe etmek gerekiyor. Uyku ortamındaki ses, sıcaklık, ışık gibi etkenler, kafein ve alkol tüketimi gibi pek çok alışkanlık uyku kalitesini olumsuz etkiliyor. Bu durum inme, kalp hastalığı ve yüksek tansiyon gibi riskleri artırırken uykusuzluktan kaynaklanan sinirlilik, anksiyete veya depresyon gibi psikolojik sonuçlar da doğurabiliyor. Horlama ise kişinin uyku kalitesine dair önemli mesajlar veriyor. Birazcık horlama normal olsa da aşırı horlama, burun, boğaz ve çene şekliyle ilgili sorunlar veya uyku apnesi gibi hastalıkların habercisi olabiliyor.